Kheroni Southern Range Ranger Monsing Tisso pen aron re pen kanghu keneptang atum aphan tangka cho-endet amat puthot lothuplot. Matijong niphai 6 arni Nijang Karbi Anglong Amreng Reserve keparlo, lakha 9 Amreng Constituency keparlo, Jirikindeng pen kahelo kilometers 18 Mokoilum Forest Beat Office along kedo ingnam raikom asaikhi atum joijoi pen birta longsi aron re pen rui kangtang kepon pu arjulongsi amethang asai kacheklem dambom ahut ML 04 C 7706 agari pen nepdun cheksi Jirikindeng an vandetsi tongsekot pen Kheroni Southern Range Ranger Monsing Tisso aphan birta pilo. Bonta arve kejangpik ajok Jirikindeng pen Kheroni atovar cheleng un-edetsi puthot niphai 9 arnisi Jirikindeng an gari ahemphu pen Mokoilum an palesi chingki pahemso amat Ranger Monsing Tisso 68,000 atangka cho-endet amat Jirikindeng Beat Office along pen lothuplot pusi tangka kipivek atum pen chethanpon. Lasonsi Ranger atumsi lahai aron re along kacherapdun kedokok ajoinesi pini arni aron re pen kanghu aphai bat aret ma puta charjumeme. Jirikindeng ahavar along joparni thengpi kanghu chemit mepin an lasi halaso along ta Ranger Monsing Tisso kacherapdun do pu honthe memelo puta ke-ongdung arat atum pen chethanpre pusi pherangke pen birta nangpale. आपका गाड़ी? आपका गाड़ी? नहीं। मामा। For ranger को कितना पैसा दिया? 80। हाँ? 80,000। 80,000 दिया? Yes, yes, sir. कब दिया? आज में दिया? हम दिया है। आप दिया? हाँ, 80,000 दिया ना? ओके, ठीक है।